Rekareka ana te kōneke haere ki ngā hiwi nei, ā, kia hangaia e koe he ara ki tō kāinga. Anei ngā rauemi. He tāpōrena nui, he hopi makawe Māori hopi rīhi rānei, me pai hoki mō te kiri. He mātiti tēneti, he hama, ā, he ngongowai hoki. Tuatahi, kimihia he wāhi whai aupikinga, whakatakotongia te tāpōrena. Me makatiti ki te papa. Mēnā he roa rawa ngā mātiti, āraingia mā te rākau pāhuka. Ruiruia te hopi ki te tāpōrena, horapangia kia whānui rawa, ā, kia mania katoa. Riringitia ki te wai, tīmata mai i runga. Kia ngahau rā e hoa mā! Woohoo! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.